Testimonio pa hende muhé. Sea bendishoná. Suegra i kuñá, bon amiganan. I esaki ta e eksperensia di Maria Elena Pastorini for di Argentina. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Rut kapítulo unu versíkulo dieseis. Ma Rut a bis'é, No keda insistí pa mi bai laga bo, ni kita mi di sigui bo, pasobra unda ku bo keda, lo mi keda, bo pueblo lo ta mi pueblo, i bo Dios mi Dios. Un di e promé kosnan ku a yama mi atenshon den e buki di Rut tabata nifikashon di e nòmbernan di e tres personahenan femenino. Noemi ta nifiká dulsura òf plasentero, Orfa ta nifiká esun ku ta bira lomba, i Rut ta nifiká amiga. E nifikashon i e aktitut tras di e nòmbernan aki, esei ta loke ta duna mi struktura na e kontenido di e buki di Rut. Ora ku e tres muhénan a pèrdè nan esposonan, Orfa a bai bèk serka su famianan di orígen. Pero Rut a ninga di bandoná su suegra, esun ku el a dal pega na dje manera un amiga. E amor ku e tabata sinti p'e i su amistat a pone ku el a kompañá su suegra ounke ku esei a nifiká pa e ku e mester a bandoná Moab kaminda el a biba ku su famia di orígen i bai biba ku Noemí na Bètlehèm. Tur e dos muhénan aki a yega huntu, uní pa nan desgrasia i den un soledat i pobresa ekstremo. Komo ku Rut tabata mas chikí, e tabata na enkargo di e situashon, i el a bai kunuku pa e por a kosechá trigu pa nan por haña kuminda pa nan kome. Den e tempu ei, asina esnan pober tabata hasi. Einan, Rut a bin konosé Boaz, ku ta famia di Noemí, i despues nan a kasa i a haña un yu ku nan a yama Obed. Loke ku mas a impaktá mi for di e relato aki ta e manera kon e vínkulo di suegra ku kuñá a wòrdu deskirbí i generalmente esaki lo a nifiká algu difísil i problemátiko. For di e relashon entre Noemí ku Rut, mi por a komprondé kon den nos relashonnan familiar tambe por krea un vínkulo ku ta trese felisidat i ku ta aliviá doló. E tristesa di Noemí no a permití el e tene luto pa su kasá i pa su yu hòmbernan. El a bisa, No yama mi Noemí, yama mi Mara, pasobra e Todopoderoso a trata mi ku hopi amargura. Ruth lo tabata por a hui bai for di e depreshon di su suegra. Sin embargo, su afekto a fortalesé nan relashon. El a sigurá Noemí ku lo e kompañ'é te ku final. El a bisa den e buki di Ruth kapítulo unu, vèrsikulo dieseis i dieshete, No keda insistí pa mi bai laga bo. Ni kita mi di sigui bo, pasobra unda ku bo bai, lo mi bai, i unda ku bo keda, lo mi keda. Bo pueblo lo ta mi pueblo, i bo Dios, mi Dios. Kaminda bo muri, lo mi muri, i einan lo mi wòrdu derá. Amor ta loke ta fortalesé tur relashon. Nos ta yama Dios danki awe meinta pa e devoshonal aki, un relato sumamente impaktante ku ta mustra nos kon leu amor por yega, ku Dios por duna nos kada dia mas i mas di e amor aki ku ta fortalesé kada relashon. Laga nos resa. O nos bon Dios, nos ta gradisí bo i nos ta yama bo danki pa e bunita palabranan ku bo a papia ku nos awe meinta. Señor, yuda nos pa nos por tin e amor di Dios den nos bida. Ku e amor di Dios aki por toka kada unu rondó di nos. I Señor, tambe mi ta pidi bo pa bo por permití ku e amor aki por pone ku nos por gana mas i mas hende pa bo, mas i mas alma pa bo Reino, Señor. Kompañá nos durante di e dia aki, sostené nos i tene nos man, nos ta pidi bo den nòmber di Hesus. Amèn. Testimonio pa hende muhé. Sea bendishoná. Bo kasá òf bo pareha ta biba un bida di snèk i di paranda? En bes di bini kas despues di trabou, e ta bai gasta e sèn na serbes, na su amigunan òf na paña karu? E tin un otro persona den su bida miéntras ku e ta huntu ku bo? Bo a deseá pa hopi aña pa Dios por kambi'é, anto esei no a duna resultado? Mi ta invitá bo pa atkerí e buki Mi Dios No Ta Teoria, skirbí pa Nairalyn Felicia. Den dje, Hesus lo mustra bo kon el a hasié den bida di otronan i kon e por hasiele den bo bida tambe. Nunka no ta lat. Hasi bo pedido pronto i disfrutá di e poder di Dios bibu den bo bida.